Proses pembuatan patung panjang kuda ini dimulai dengan pemilihan kayu yang tepat. Tukang kayu akan mencari batang kayu yang memiliki serat yang kuat dan tahan lama. Setelah itu, mereka akan merencanakan desain patung kuda yang diinginkan, termasuk ukuran, proporsi, dan detail-detail lainnya. Kemudian, tukang kayu akan menggunakan gergaji mesin untuk memotong batang kayu menjadi bagian-bagian yang sesuai dengan desain. Gergaji mesin memungkinkan mereka untuk melakukan pemotongan yang presisi dan akurat, sehingga hasilnya tampak lebih halus dan rapi. Mereka dapat mengukir wajah kuda dengan sangat detail, memberikan tekstur pada bulu-bulu kuda, dan bahkan memberikan warna pada patung jika diinginkan. Hasil akhir dari karya tukang kayu ini adalah patung panjang kuda yang memukau. Patung tersebut tidak hanya memiliki keindahan visual, tetapi juga memiliki kekuatan dan ketahanan yang luar biasa. Patung kuda ini dapat menjadi hiasan yang menarik di dalam rumah atau taman, atau bahkan menjadi hadiah yang istimewa bagi pecinta kuda.